theyakezha dieko a süko kejo pie pie nu kechü se pethaya. No süla u mhe chü di n kedi pevilie. Harie, a kikha ki tha di kikha ketuo taya. Themia kenourei a pfhesi di kikha khrüshü ro, siro a puo ki le di puo ze hietuo, tsiu puorei a ze hietuo. Ezekiel 18:30. Süla nu a nieko thienyakecütuo, he Israel kinumiako, miapuopuo kecü puo mhatho khekishü chü di tuo. Niepuu Jihova puya, thenu kediliecie, sidi nie kesuo kecü pete nunu üdiliecie. Siliro mha kesuo kecüu nieko pekawalie lho. Nieko geinu, nieko kephoumako, nieko süko geinu phouma keta chü kediwaliecie. Sidi thenu kesa, tsiu ruopfü kesa leliecie. Kekreilamonyü, kiüdi nieko siatatuoya mu, he Israel kinumiako. Kekreilamonyü a mia bu siaketa a neiya mo, Niepuu Jihova puya. Süla nu nieko rüdiliecie, sidi nieko rheiliecie. Mark 1, khusopu 21 ki ha puo ro. Mha kitsayieu, tiedebo geinu kepetha pesikelie. Siro tise uko sü cha pie vo kezhü ki tiedebo sü siatuo puomia puo ba keta ngulie. Süki sü Pitor sie lelie di se puo ki, Rabi, harie, no tiedebo rüsekewau siate, sishü. Sitse Jisu la se uko ki, Nieko Ukepenuopfü kitsa nie kepelie nyiliecie. A nieko ki putuo shütuo. Themia kehoupuorei kijüthou hau ki no rüluo se dzükezha nu lietate, isi di puo nou kelhoupie sie mo zo di puo pukeshü chülie zotuo ikecü pele liro sü silie zotuo. Süla nieko ki pushütuo, nieko nie mezhiemelou di mha kehoupuorei chashü ro süko ngulie takecü pele zoliecie. Silie liro süko ngulie zotuo. Siro nieko kehoupuorei chatuo di se thakelie ki, nieko themia huo gei mha huo ba liro ba sü tsüwaliecie. Silie liro teigei keba nieko Puo rei nieko kejo ba sü neko tsü zotuo. Derei nie tsiekimia puo kejo bashü moro, teigei neko puo rei neko kejo bashü lelho, ita. Colossian nu Paul pra likha ekta ase. Kolosi nu Paul thukeshü puo ba, ki ki koribole ase. No kikecü puo chü zo shierei, Isor laga naam te. Niepuu Jihova za nu Isor karone. Jihova la nu apuni korile. No chü liro, sabse blessing tu gadi ase. Theja kezhatho süsü zo. Ki ki kori ase. No kedipuo chü ba shi, Isor logot korilie ase. Jihova geinu chülie nu pusa. Prabhu Jisu pra koise. Jisue pukecü. Manu pra 1 mile jabi koise koile. Themiako mile 1 tuo liro, wo mile bi jabi koise. Mile 2 koise ni pusa. Kunba manu pra apuni laga shirt lagi ase koile, themia huo n gulie se morosuota ro, wo thik di di koise. N ko rei khapo chücie si. Apuni Isor karone thakile, no Niepuu la nu ba liro, apuni laga life, n kelhou, apuni laga family, n kikru, excellent hobo. Di chülietuo, excellent life lagi. N kelhou di chü, n kru di chü morosuo. Everybody likes excellent. Themia pete di chükecü u nei. Sob manu pra bhal ki ase etu hi lage. Themia kehoupuorei kiu di süsü u nei phre. Kiba interview thakile excellent hi lage. Interview puo ba liro sürei kevitho süsü seya. Sabse bhal laga hi lage. Kevitho pieya. Ama khan laga life bi, uko kelhou nu rei, Isor pra apuni pra, apuni laga, Jihovae n gei bhal bi lagi, best bi lagi, keviu mu kevitho senyüya, excellent lagi, vichükecü senyüya. Apuni aji Isor laga kotha to hoile, tsiesü Jihova dieu liro, the standard of excellent etu kobole mon ase. Vichükecü hauha kikecü puo ga? Apuni laga family, n kikru, Isor logot thik milai kena, Jihova geinu puo tuo ba di, atma te milai kena, ruopfü nunu, aro apuni laga family to, mu n kikru, established in the word of God. Jihova die gei tha liro, Isor laga kotha te apuni laga family to, Jihova die gei n kikrue establish kuribo parile, thalie, Jihova die gei thalie liro, your family is the best family. N kikru süsü kikru kevitho sü la. Your family will be excellent family. N kikru süsü vichü latuo. And when others see you, mu mia n mehokeshü ki, manu pra apuni ke sa time te, themia n mehokeshü teiki, bhal ase, themia hako vi zo. Ami bi eneka kuribole mon ase. A rei hako mhie le. It glorify God. Sidi Jihova za chü meyie shüya. And it is also inspiring others. Sidi mia nu rei chü kethepfushüya. And you will receive the reward. Mu sidi no zhakhra nu. And you will receive the blessing. Sidi theja ngulie. Ama khan sob blessing lage. Uko pete theja se morosuo ba. Keneka thakile blessing to pabo? Kimhie ro theja ngulietuo ga? Poisa chor kuri kena hala etu hi nohoi de. Prisa ro du ni kele süsü mo. Naga manu khan office te kam kuri. Nagamia office nu kam chükecü. Misa di kena poisa to loi loi. Meta di thushü di prisa ngulieya. Ami etu laga kotha nohoi. A hau putuo tha mo. Kintu Isor logot thik thaki kena Isor pra ki di ase etu loa opor te. Derei Jihova ki puo tuo tha di Jihova kiu khashü süsü ngulie ro. Apuni laga life, n kelhou, apuni laga family, n kikru, apuni laga future generation, n siedze kelhouko, ekdam blessing jai thakibo. Theja tsü zo latuo. Abraham ek din koise, uko khunhie puo haidi pu, Lot logot koise, Lot ki pukecü, apuni ki ki jaga te lobole mon ase, apuni sai kena loi lobi koise. No thechü kikecü puo nyi shi no ho di pieliecie. Bishi bhal jaga, thechü kevi se, city dangor thaka, razha city chü kezha se keba. Lot to hoile etu choose kurise. Lot-e süsü kebalie ba. Aru Isor laga kotha Abraham logot ahise. Jihova die Abraham ki vor. Apuni logot to, n ki, etu stars of heaven, themvü, teiki themvü, aru sand of the seashore, sidi dzü kezha khenu, eneka apuni ki blessing dibo. Hakemhie theja tsütuo. Eneka Isor para apuni ke koribole mon ase. Hakemhie Jihova n se mhachü morosuo ba. If you want to be excellent in everything, No mha pete nu vi tseilietuo liro, there are certain qualities that we should be. Mha kekra chü morokesuo ba. To glorify God, Ukepenuopfü za chü kemeyielietuo la. And to live for His glory and then also to live for His service. Puo zayie la mu puo lietho la nu chü morokesuo ba. Ketia ama khan Isor karone thaki, Kijü ki puo uko Ukepenuopfü la chüshü ro, manu khan ke inspire kuribo pare, themia nu chü kethepfülieya, and building up yourself. Sidi n thuo n chü pekholieya. This is what God required in your family. Hauha Jihova n kikru ki se morosuo ba. Is the family the broken family? Kikru kekra dze zazhü, dze zazhü. Aro family te ekelogte ghor te thaki ase. Mu kikru puo chü di ki puo nu ba. Wall dangor dangor banai kena thaki. Derei sozha kekra süsü baya. Baba pra bacha kot ase najane. Puo nuo kire puo ba sü siya mo. Chukri to kot ase, chukra to kot ase najane. Puo nuopfü puo nuo kire puo ba sü siya mo. Eneka thaka family to. Hakemhie kikru. Prithibi te etu bacha khan to hoile, kijü nu thedze kesamiako, tai khan laga life te, uko kelhou nu cushion bishi ahai thake. Ketsokecü kekra vorya. Aro tai khan ki lage ase etu napai. Mu uko ki kedipuo se morosuo ba ga sü ngulieya mo. Family to family nisina nohoi. Kikrue kikru tha nu baya mo. Kunba family to hoile war zone te thaka nisina thake. Kikru kro puoe therhü kemia chü baya. Ami aji apni khan logot kobole mon kora. Tsiezü nieko ki pushülie nyü liro, as a family of God, Jihova khrü keprei kikru puo. Isor laga family, Isor ichha family bona manu hobo karone. Jihova medo nu kikru puo chüketuo. Ama khan sob kam thik kora manu hobo lage. Uko hauha chü tuokelie chü khre morosuo. Work diligently. Uko medo se di sidi chü morosuo. Work wholeheartedly. U nou pete se chü morosuo. Aro check your motive. Sidi n nou kele kidepuo mhie ba shi. Apuni laga motive tu keneka ase? N nou kele kimhie ba ga? Etu check kuribi. Hauha mehoshü morosuo. Aro ekjon manu etu stone kata jaga te jaise. Khunhie puo themia puo kecie tayakezha kecü puo nu vor. Pathor kata jaga te jai kena tai tinjon manu kam kuri thakise. Kecie khoyakezha kecü puo nu vo di mia se bakecü nu. Aro etu logot uthi ase. Puo hako ki ketso di. Ekjon logot tai uthise. Mia puo ki hako ki ketso. Apuni ki kori ase? No kedipuo chü ba ga? Tai koise, ami pathor kati ase. Puo pukecü a kecie kho ba. Aro ekjon logot uthise. Kekreiu ketsokecü. Aro sir, apuni ki kori ase? No kedipuo chü ba ga? Ami etu pra earning a living. Oh, yes. A hau nu a kelhou süsü kese baya. Ami hajira pabo karone kam kori ase. A kecie zha nu ketuo nu mhachü baya. Aro ekjon logot ki kori ase apuni? Kekreiu no kedipuo chü ba ga di ketsokecü ki. Ami etu kati kena Isor laga ghor dangor, tai laga kingdom karone, bonabo karone ami kori ase. A kecie hau puo di se mo Jihova ki kezha puo chütuo di süsü chü ba. Apuni bhabona kuribo. No leshü khe. Ki kori ase? Kedipuo chü ba? Isor logot milai kena. Jihova geinu. Apuni laga family bonai bole pare. N kikru chülietuo. The family will be blessed on this world. Kikrue kijü nu rei theja petatuo. Aro ekta kobole mon thaka toh hoile, kekrei puo pu sakelie ro, trusting God always. Puotei pete di Jihova pelekelie. Isor ke trust kuri kena kam kora hobo lage. Jihova pele di mha pete chü morosuo. Ekdin ami amar maiki aro amar duijon toh, khunhie puo a kimia nie, amar bosti phale jaise. Khunhie puo ra vor. Aro ami, amar laga maiki hoile etu bacha khan, orphan bacha khan ase, etu sabo karone ahise. A kimia puo sünu, vo sünu, samerü nu puo baya sü tai rakhi kena ami toh aro ekta jaga te church education karone jai ase. A puo khapie sünu ba ba di kehouki kecha mha puo nu ba la. Itu rati ghumji kena next morning to hoile amar maiki lok stroke ghumji. Süzü balie di süsiemia a kimia ro stroke ta chü. Aru ami tu hoile aru jai kena church visit kuribole ase. Mu a sümia puo kehouki kecha mha puo chü. Ami Isor logot koise. A Jihova ki pukecü. Are amar maiki yate stroke kuri kena ase. A kimia hanu stroke zhüte. Aru apuni laga kam kuribole ami jabole ase. Mu a n mhatho chüketuo la nu süko zhie. Ami etu majot te bishi dukh thaki ase. A teiki a nu kemezhie seta. Ami amar laga driver aru maiki koise, apuni bi jane. A gari pesü mu a kimia ni ki pu. Dimapur ghumji kena bhal para apuni treatment shuru kuri. Dimapur nu vota di unie meho nu di pushü. Ami tu hoile church dedication karone jai ase. A sidi kehouki kecha mha puo nu vota. Jai kena church dedication kam kuri ase. Vo di kehouki kecha mha puo nu shüte. Etu ashirbad hoi kena, enika hoi kena ami tu wapas ahi ase. Sidi pete Niepuu za nunu chü di Ami ahai kena Dimapur ghumjise. A vo Dimapur tsokelie ki. Moi laga maiki logot koise. A kimia ki hai di pu. Koi, Dimapur doctor para ki koi ase. Dimapur nu doctor ko kidi puo pu ba ga. Taike pu corona koise. Uko mha puorei chülie mota pu. Delhi ghumji ne aro eneka koise. Delhi vota zo di puo, di pu. Upai nai. Mha puorei chülie mota. Within 3-4 days. Zha 3-4 puo nu. Arrangement bonai kena Delhi ghumjise. Morokesuo puo chülie di Delhi nu vota. Rat ko din ko prarthana hi thaki. Sidi Isor za kecha chükelie süsü ba. Jai kena Delhi hospital ghumjise. Vo di Delhi nu daru kiu tsolie. Aru etu hospital dangor heart hospital ase. Daru ha u menu la daru ki kezha se. Adi ghumji kena treatment pura etu testing hoi jai ase. Sünu vor di meho mo kesuoko test ko süsü ba. Examine kuribo korise. Mha peteko meho vor. Aru etu result tu ase. Result nu kelie ki doctor para ama khan ke matise. Doctor le ki a ki di pu. Hall ekta te ghumjibole dise. Vo ki room puo nu ba di pu. Apuni ki Isor logot biswas kore? No kedipuo Jihova Kepenuopfü peleya ga? Ami koise, ami toh Christian ase. A pukecü a kikru. Aru etu hi nohoi, ami Isor laga kam kura manu ase. A sünu puo di Jihova lietho chüya. Tai koise. Puoe pukecü. Etu main, etu heart laga main gusi toh bhangise. Puo menu nu puo ziero kezhatho-u paketa süsü chüte. Etu bhangise, süsü teta, tai nijor thik kuri ase. Sidi puo tuo la pie kema kezha süsü chüte. Etu scan te sai ase. Sidi machine nu meho sidi bhangi kena tai nijor thik kuri ase. Sidi teta di puo tuo la pie kema la kezha süsü chü. Aro tai khan check kuribo, aro bi check kuribo. Sidi uko meho kecü sie di meho la tuota. CT scan te thik nai, na thik ase, aro bi check kuribo koise. Sidi machine la wa bi mha mo sü aro meho la tuota. Machine te aro bi jabole dise. Sidi machine nu la di kecü süsü chü. Süla par kecü ki rei kecü. Eneka nohoile ama khan bi, ama khan operation hodai din, daily 25 patient ko operate kuri. Hieko kecümia 25 ko operation chüya. Kintu eneka ahise koile ami kuri na. Derei haki mia di vor ra sie hieko mha puorei chülie lho. Kintu tai toh eneka hoi jaise. Derei puo haki mia le. Apni ke dibole dawai toh eko nai. Daru rei kang chüketuo mha puorei ba mo. 180 laga tablet ekta di kena ama khan wapas ase. Daru si 180 hieko khashü di hieko. Etiya bi tai very healthy and strong. Cierei puo süko sesi se ba zo. Ama laga compound te a ki kheu mu nu kam bishi ase. Mhatho ba phiya. Sitsako Higher Secondary School ase. Sitsako Higher Secondary. Sitsako, leshüki sü kheki. Aro Evangelist Bible Translators Workshop Center ase. Mu sünu Bible translators center puorei baya. O, Southeast Asia pra manu ahena thakse tuo. Sünu kepetse ra nu vor di Bible süsü thu di baya 15 languages. Ye kekreikrei 15 nu translate kuri ase. Süsü thumia sünu chü. Aru itu Chicago karone America pra, England pra, Guatemala pra, China pra, aru Finland pra enika manu ahi ase. Mu hako kepetha ketuo la America, China, Finland kecü hako nu vorya. Aru tai khan pra shikai ase. Mu uko vor di haki pethaya. Etu laga kam jai ase. Sidi mhatho süta zhü. Ama compound toh ekta chutu ekta ase, tate aro international kam jai ase. Haki compound süsü ja ba mo de sidi kijü pete pie mhatho süsü. Etu laga khana bona ki ki sob amar maiki para hi kori ase. Sidi sünu kecü kepre moro suo. Stroke patient ase, kintu actively she work even today. Puo stroke patient te, derei thie ketso rei puo sidi süko di mhachü baya. Tai 58 years old hoise. Puo teicie 58 te. Tate amar tai kotha koise. Ndu puo a ki pukecü. Aya, amar logot etu pray kuri toh nohola karone bishi khushi ase. A tsü nu ta di mo la nu a miss ba. 58 years hoise. Tsie 58 ta. Chuli toh boga ekta bi hola nai. Derei puo tsü keruo sho puo rei. Ami kobole mon naga toh. A pu se di nu liro. Ama khan laga life ketia Isor karone jai. U kelhou ki kijü puo Jihova la keshüya ga. Isor karone khara kurile. Jihova la nu thashü liro. Apuni karone Isor khara kuri jabo. N la nunu Jihova thashütuo. Ketia tai khara kuri jabo. Kikecü ki puo n la thashü liro. Dusra nalage de. A kekrei puo rei se mo. Sob tate ase. Mha pete sünu ba. Tate jipia bi ase. Mha pete süsü puo. Tate khushi bi ase. Kenei rei ba. Tate anando bi ase. Thenu kerü rei ba. Sob kenika pai. Sü mha pete sidi ngulieya. Isor karone khara kuri. Jihova la nunu thakeshü ki. Isor laga kam fulfill kuri. Jihova mhatho süsü chü di. Yate baba khan ase. Hanu miapuo nu puo ba. Mama khan ase. Miazuo nu puo ba. Chukri chukra toh iman toh nididi moi. Kekresamia süsü tsa se ba. Kintu moi kobole mon thaka. Derei a pu se di nu liro. Isor karone apuni kam kora shuru kuri. Jihova la nunu no mhachükeshü sü. Apuni laga family toh Isor karone, thik poriyal karone kam kuri. N kikru Jihova bu se puo tuo chülieketuo la nunu. Aru you can do mighty thing to glory of God. Sidi no mha kezha u ngukecü süsü chülietuo. Prabhu Jisu toh prithibi te thaka time te, Jisu kijü hanu bakecü ki, Isor bi, Prabhu Jisu bi excellent in his ministry. Jisu rei puo lietho nu puo ministry nu vi si zo. He, in his feeding 5,000 people. Puo mia 5,000 va chükecü. And then healing the sick. Sidi kechü kenyümiako chükeshü ro. Kisim kisim asurim kam kora. Mha kekreikecü u ngo mhatho chü. Excellent ase. U ngotho zo. Ekdin wedding te jaise. Huoniehuo nulie puo nu vo. Wine kotha boi jaise. Puo süsü sünu khube dzü süsü tsiketa süsü chü. Turning the water into wine. Sidi puo dzüu pie khube zu chüshü. Itu wine toh excellent. Khube zu hauha kitsikecü chüta. Pani toh etia turn into wine. Dzüu cie süki chükedi pie khube zu chüshü. Wine bonabo karone bishi sal lage. Khube zu chüketuo la nunu teicie kekra seya. Bishi time lage. Puotei kekra seya. Causing all this. Hako pete ci vo di. And he turned his water into wine. Puo va puo nunu dzü se khube dzü chüshü. 130 gallons of water. Süsü gallon 130 chüshü. And turned into wine. Hako chükedi pie. Aru itu serve kora time te, mu hau kezakeshü ki, manu itu kha time te, themia hako prekeshü ki, Aru etia tak iman bhal dikhise ne ki koise. Cierei hako kre di ba mo di pu. And he did an excellent thing in his life. Puo hakemhie puo kelhou nu mha kitsikecü sü. Tetia tai ekjon manu, etu suku pra nidikhia manu, jonom pra suku nathaka manu log paise. Puo khunhie puo penuolie thenu mha ngulie moketa puo ze kese. Aru tai toh etu dikhibole mon. Di themia sü hauha mha ngu nyü se ya. Aru tai Isor pra etu manu toh loi jai kena outside of the city. Sidi themia hauha ze vo di vo rünau chie ba di baya. Aru David tai ahi touch kurise, aru healing hoise. Mu sünu pie sü mu puo chükeshü lhoshü. Kintu healing hoile bi toh etu manu pra tai ki koise, dikhi ase na nai koise. Chükeshü lhokeshü ki puo themia hau ketso di manu ba mo mo ga. Ami bi dikhi ase, kintu manu toh etu ghas nishina ja dikhi ase koise. A nu ba, derei themia ba ha si vo mhie di nu ba. Second time tai hat lagai kena koise. Ba kenieu puo dzie puo bie la shi. Hat lagai ba se te. Puo dzieu sü bie kewa bie kecü se. Very clearly she could see. Puo sidi mha metsümecie di ngu parta. Aru etu ekdam sapha dikhi ase. Mu hauha mesa se di ngu parta. Etia iman bhal dikhi ase koise. Thie mha pete ngu metsümecie di ngu. Ama khan laga kam etu. Uko mhatho di. Isor apuni logot etu tai laga kam fulfill kuribo karone. Jihova mhatho chütsilievituo la. Apuni kineka hobole laga ase? No kikecü puo chüshü morosuo ga? Ama khan kotha koi. Uko haidi puya. Uplifting and upgrading koi. Chü pekhokeshü mu. Uplifting and upgrading. Chü pevikeshü. Uplifting koile, bie pekhokecü ho. Niche te thaka uthai kena nijor status logot milabole uplifting koi. Pekho nunu chü se puo di kephoupie süu se, süu pu baya. Upgrading koile, chü kehiekecü, etu toh hoile, hau liro, etu, ki toh kotha kotha ama khan linda thaka, nohoile ba etu long cloth lagai kena thaka, dhuti lagai kena thaka, turn into good suit, suit and tie, pant and shirt, etu nishina transformation hua. Chü kehiekecü liro, themiau pie u yakewa di sü chü kedike, u nei u goulie puo kevi di chü. Etu logot upgrading. Hauha se sidi chü kehie. Ama khan laga life te u kelhou nu transformation hobo lage. Chü kedi morosuo. Ama khan laga family tu u kikru transformation hobo lage. Chü kedi morosuo. In spiritual life, ruopfü kelhou nu, in our status of life, mu kijü nu kelhou, in our physical life, thie u tsü, in our intellectual life, mu u nou kele nu rei, etu uthai dibo lage. Mha peteko nu chü kehie morosuo. Etu karone ama khan excellent hobo laga. Hau la nu uko ki tsi morokesuo. Aro Daniel tu hoile, Daniel bi toh very excellent man. Daniel rei ki tsikecü themia puo. And he was a very excellent person. Mu puo themia ki tsi zokecü puo. He was faithful in all his ways. Puo puo mhathoko pete nu dietho mu miathokecü mia puo. He did no wrong. Puo mha kesuo puorei chü mo. No corruption. Puo dietho kemo puorei chü mo. No fault. Puo kejo puorei chü mo. Eneka thaka manu. Puo haidi tsüyakezha themia puo. Tai laga enemy pra. Puo puo ngumvümia. Tai laga dushman khan pra. Puo ngumvüko se. Tai ki galti bisarise napai. Puo kejo chü ba zorei ngulieya mo. Galti bisarise napai. Puo kejo chü zorei ngulieya mo. Ki hoise, kedi puo mhie la, tai excellent thakise. Puoe ki tsikecü themia puo la. Etu karone, hau la nunu, he was a man of prayer. Puo kecha themia puo. Prarthana toh hodai puotei pete nu kecha nu baya. Prarthana kuri thaki. Kecha si ba liro, Isor laga awaz. Jihova die silietuo. Isor laga kotha ahe. Jihova pfhe silietuo. Isor laga kotha pra apuni mon down kuri. Jihova dieu nunu mhachü sede paratuo. Etu pa time te, sü ngulie ba liro, prithibi te apuni toh the happiest man. Kijü nu no themia n keneithomia puo chü latuo. Kile Isor pra apuni prarthana toh Isor pra hunai lua karone. Kekreilamonyü Jihova n kecha rünyükelie geinu. Apuni toh bishi khushi. No neithorlietuo. Etu khushi toh manu logot kobole nala. Kenei hauha themia ki puliekeluo puo. Etu blessing pra apuni logot kam kuri. Theja hauha n geinu mhachütuo. Ketia apuni eneka thakibo. Kikecü ki puo ha, no hamhie nu shi. Apuni toh excellent man. no vi tsikelie. In the sight of the Lord, Niepuu mhodzü nu rei, in the sight of the people, themia mhodzü nu rei, you will be an inspiring man. No mia nu chükedikecü themia chü la. A man of inspiration. Mia nu chü kethepfükecü mia chü la. Eitu Isor pra apuni lagi ase. Jihova haki n se morosuo ba. Daniel to hoile, Daniel-e, he was a diligent prayer. Puo kecha nu puo sekecü mia. He was a vigilant prayer. Puo menuo se di kecha seya zhü mia puo. And he was excellent prayer. Mu puo kecha nu di tsikecü themia puo. Eneka thaka karone. Puo hai di bakecü la nunu. Isor pra tai ke save kura. Jihova puo rüguoshü. Aro etu lion den pra uthai loi kena to. Sidi tekhuko, khunuko, losako, la nu rei. Tai laga niche position te thaka nai. Puo, he don't live in a lower position. Puo bu puo bie kerünyüwa mo. He was lifted up. Puo puo chü rükeshüta. He sit in a high position. Sidi puo chü rükeshü. I want to tell you, A pu se kinu liro, apuni excellent manu hobo karone. No themia vi tsikecü puo chülie nyü liro. Daniel chapter 6 verse 3 te koise. Daniel chapter 6 verse 3 nu. Daniel to hoile excellent spirit thakise. Daniel-e ruopfü vi tsi zo kecü puo ba si. Excellent spirit thaka karone. Sidi tsikecü ruopfü puo bakecü la nunu. Tai sob chiki kena aha laga. Puo peteko nunu puo liki vorkecü süsü. We are living in such a time as this. Uko tsie puotei hakecü puo nu ba. We are living in a crucial time. Uko puotei vi ba mo kemo nu ba. We are living in a tension time. Uko puotei rüsikecü tei puo nu ba. Etu logot milai kena kotha kobole mon jai. Uko hako ha lesi di uko keza keshü kenu liro. We are living in a tempting time. Uko tempting time. Uko dojü sekecü tei puo nu ba uko. And we are also living in a terrible time. Uko puotei suo sekecü tei puo nu rei ba. But we are instructed by the word of God. Derei Jihova dzie uko ki pu ba. To redeem the time. Süsü puotei hauha se di mia nu puo kesuo. Oi laga time te thakile. Thiedzü tei nu ta zo le. Kisim kisim laga time te ama khan aji ase. Puotei kekreikecü puo nu uko vor ta zo le. Kintu ama khan etu time tu kini lobo. Liro uko puotei hau uko bu khrükecü mia. Redeeming the time. Redeeming the time and living for God. Sidi uko bu Jihova la zo shü nu. Kineka kori kena apuni redeeming the time kori kena jai. Uko puoteiu ha, hamhie di khrükelie mhie di, kimhie di ta vo morosuo ga. Dusra ki kori ase? Mha kekrei kedi puo dusra ki kote jai ase? Themia kekreimiako kirapuo vor zhü shi. Etu te najabi. Sünu vota hie. Isor ke sabi. Jihova nu holie. Walk looking unto God. Jihova nu ho di cha le. When you walk, when your eyes is on high up and walk. Mhiu peso di nu ho di tuo vo liro. Looking up and walk. Peso di nu ho di tuo liro. Your life will be a blessing. N kelhou theja pie. A blessed life. Theja ketuo kelhou chü la. And I want to tell you this. A pu se ketuo liro. We are in such a time as this. Uko puotei hakecü puo nu ba we. And therefore, süla nu, I want to read one word. A dipuo phrüshü nyü. 1 Peter chapter 2 verse 12. Pitor kerieu, thuthe 2 verse 12. 1 Peter chapter 2 verse 12 says, Hanu pukecü, having your conversations honest among the Gentiles, that whereas they speak against you as evildoers, they may by your good works, which they shall behold, glorify God in the days of visitation. Pitor kerieu, thuthe 2 verse 12 nu, hanu pukecü ba. Nieko mia donu kemezhü chü di lhoutuo zolie. Sidi mia nieko se mha kesuo kecümia di nieko thashü rei, uko bu nieko mhatho kevi puo ngulie vi, Ukepenuopfü uko thuo vorketuo nhie puo tselieketuo chüliecie. Apuni sita kam kura karone. No dietho tuo mezhü tuo di, kemezhü mhatho chüyakezha la, mezhü tuo bakecü la, apuni circle around de manu khan para apuni sa opor de, n kemhoko mia mehokeshü ki, tai khan para apuni ke fault napabo. Uko n kejo ngulie ho. And etu karone, mu hau la nunu, ami panchta rasta te etu kobole mon ase. A mhaca pengou pushü ba. Apuni khan logot etu duita word koi dibole mon ase. Ca puo kemhie pushü ba. Our action speaks louder than the word. Uko mhatho, uko kedi rei ngu peviko lieya. Our critics becomes our defender. Uko thachü süko, uko phikra chülaya. Our God will be glorified because of what you do. No kedipuo chüshü, sügeinu Ukepenuopfü za chü kemezhietuo. And our mission will be accomplished. Mu sügeinu uko mhatho chütielietuo. And our journey will be ended in satisfaction. Mu uko kelhou rüve cha khrekelie chülietuo. Etu laga life te ama khan thakibo karone. Uko hau kelhou nu baketuo la. Aji apuni khan para kobole mon jai. Thiedzü nieko ki pushükenu liro, leaders, krütamiako, family te apuni leaders ase. Kikru nu no krüta te. Family te apuni to baba ase. Kikru nu no kikru puo te. Family te apuni to matha ase. Kikru tsü te no. Enhole, süla, leaders, etu pra ki kore? Krüta süsü kedipuo chüya ga? Maxwell pra eneka koise. Hakemhie pu, a leader is the one who knows the way. Krüta we cha kesi zo. Who goes the way. Puo cha nu voyakezha zo. Who shows the way. Cha khau zo, krüta we cha khau zo. Leaders nohoile, krüta liro, rasta jane. Cha siya. Rasta te jai. Cha nu voya. Aro tai rasta te dikhai. Sidi puo cha u thashüya. Leaders ase. Süse krüta shüya. Etu karone, süla nunu, ama khan laga family opor, uko kikru, as a father, kikru puo puo kechü, apuni kineka ase? No kimhie ba ga? Misa khai kena, pakala nisina birai thaki na? No mese di kenya nu mhie di ru rhei la mo? Nohoile apuni kali ki hobo, porshu ki hobo, plan kuri kena kam jai. Moro sodu nu mia kimhie la di le di tuoya kezhü mo me? Paul pra koise. Paul pukecü, 1 Corinthians chapter 11 verse 1 te koise. Korinthiako kerieu 11 thuthe 1 so puo nu pukecü. Follow me. A siemedzi, as I follow Christ. A Khrista sidi, amai piche te ahibi. A siemedzi volie. And I imitate Christ. Sidi a Khrista do chükezhü kemhie a do chülie. Imitator of Christ. Khrista do chükeliemia. Baba khan toh, miapuonuoko, Isor nisina apuni kam kore. No Jihova kemhie di mha chüshü liro, family will be a very high standard. N kikru kho se ze kikru chülie. Fulfilling the purpose of God in your family. Jihova medo, süsü Jihova mhado chülietuo. Abdul Kalam pra koise. Abdul Kalam-e hakemhie di pu. A dream is not a dream that you dream at night when you sleep. Mhoe no ze kecü ki ma kecü mo. But the dream that makes you not to sleep. Derei mho süsü n bu ze kelo la nunu pema kecü. That is a dream. Süsü mho. Apuni laga family karone. N kikru la nunu. Apuni laga etu sapna toh. Mho n kikru la nunu mho ro. Ki ase? Kedipuo ga? Dream that makes you not to sleep. Mho, ze mho süsü ze la kemo la nunu, ze mho sü. Etu sapna toh apuni ke ghumaibole nidia laga sapna hobo lage. Mho süsü n bu ze la kemo la nunu süsü mho sü morosuo. Etu pra hi apuni laga family toh age te loi jabo. Hau geinu no n kikru ze di vi kehietuo. Aji eneka time ekta. Thie puotei hakecü puo nu. Ami aji ki koi ase? A thie kedipuo pu ba ga? Etu this into your family life. Nieko hau nieko kikru kelhou nu chüshü ro. Into your personal life. N thuo n kelhou nu chüshü ro. You will not be in a lower position. No süsü mia tso mo keta nu chüta lho. But always in a higher level. Derei puo pete nu kerükrie nu tuo lho. And God wants you to have that kind of Mu Jihova bu sü kelhou nu ba. May the Lord bless. Niepuu bu ja kepekro tsüshü.